Mahamaya constituency along niphai 24, Vosik achiklo niphai 2026, Jirjar Pathu aklam along Ronghang Nokhum Chingrum Amei ingdeng 14 kechok arni katalon pon along Chief Guest Karbi Recho Longsing Ronghang aphan arpu pek ponsi mei chari pon. Lasonsi apor ateng pen mei chari ponsi adap porphai baji 10 ra chitim pen lama kangthur mate flag hoisting pon pen baji 11 phusar phisar chikimo ajoi mek deng ponsi rat ameipi baji 11 ra chitim pen pangcheng ponsi havar arat kachetongdun do-an aphan Ronghang atum Karbi Recho kechocheng aputhak klardak pen than pachini pon. Hako ahut Karbi Recho keplangcheng ke Borpu Recho Rongphar asor helo. Bonta halabangso ahut Rongphar asor a-osa banghini dolo, Ingleng lapen Ronghang. Halabangso ahut pensi Ronghang asor Recho nangmanlo. Har Pokang Ronghang 11 pen 27 aningkan pensi Rongphar asor along pen Recho aman apeng dunlo. Halaso ahut pen 11 pen 43 aningkan an Recho arpu dengsi puthot Rengbonghom Ronghang 11 pen 43 aningkan pen Recho nangman thusi 11 pen 73 an cholo. Lasonsi vangbom vangbom pen pining ningkan 2026 nangkepleng ke an ke bang 43 an nangplenglo. Ronghang Nokhum Chingrum Amei keseng pon lake kopine party lapen song dhorom aphan kali. Ronghang hemtun isi nihang nijang nirep nitur an kachepangrum pon thekji lapen man kachepi thekji aphansi Nokhum keseng pon. Karbi Recho Longsing Ronghang kachetongdun amei along MAC barim Chandra Sing Ronghang, EM barim Kabon Ingtipi, Hamren pen Chandra Sing Ronghang, KTV News.